Sanagonung Utra Sanglenda Tongan-Tonganba Umang Lai Laibungdagi Loimom Phau Sing Karaktuna ngasi Utra Sanglenda katkhrei Ningthau Sanajauba Laisemba amadi Sanagonung Utra Sanglengi phamnaiba singna Khanaraba matung Manipurda lairiba Umang Laigi Laibung singda Phaubot ani mateng pangbinaba haijakhiba adugi saruk ama oina ngasi Umang Lai Laibung nipandagi Loimom Phau Sing Karaktuna Utra Sanglenda katlakhe Loimom Phau Sing kalakpa adugi matangda angom ningthau poirektona hai Iningthaugi mityeng khada Sanagonunggi phamnaiba singna khanaraba matung Umang Lai Laibung singdagi Loimom Phau Sing katnaba haijakhibagi matung inna ngasi laibung kayadagi katpirakpa asigidamak thagatpa phongdokle Umang Lai harauba amada changba laigi thauram singda saruk yariba amaibe pena khongba sing asige matamgi oiba khana nainaba amade lebaki oiba chahi amagi tawda yadaba laigi oiba thabak sing tawde lengaki maikei angamba mateng panglabasu sinba konaraktabadage Umang Lai Laibung singdagi Loimom Phau kabagi khongthang asi lawrakpani haina mahakna makha takhe kai khumna jaraba anglei barel iningthau Sanajauba Laisembaga Sanagonunggi phamnaibasi umna khanaraba matungda ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯡ ꯑꯁꯤꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥꯀꯣꯅꯨꯡ ꯎꯜꯇ꯭ꯔꯥ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯑꯁꯤ ꯆꯂꯥꯏꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯋꯥꯔꯛꯄꯗꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯈꯔ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯄꯣꯝ ꯑꯅꯤ ꯃꯇꯦꯡ ꯄꯥꯡꯕꯤꯅꯕ ꯍꯥꯏꯖꯅꯕ ꯋꯥꯔꯦꯞ ꯂꯧꯔꯕ ꯃꯇꯨꯡꯗ ꯃꯁꯤ ꯐꯥꯏꯔꯦꯟꯒꯤ 9ꯅꯤ ꯄꯥꯟꯕ ꯅꯣꯡꯃꯥꯏꯖꯤꯡ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯒꯤ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯣꯏꯃꯣꯝ ꯐꯧ ꯀꯥꯕ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯐꯧ ꯀꯥꯕ ꯍꯧꯕꯤꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯃꯥꯏꯕ ꯑꯃꯥꯏꯕꯤ ꯄꯦꯅꯥ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯎꯃꯪ ꯂꯥꯏ ꯍꯔꯥꯎꯕꯗ ꯂꯥꯛꯄꯤꯔꯤꯕꯁꯤꯡꯒꯤ ꯇ꯭ꯔꯦꯅꯤꯡ ꯄꯤꯗꯕ ꯌꯥꯔꯛꯇꯕ ꯑꯁꯤꯒꯨꯝꯕ ꯃꯌꯥꯝ ꯂꯩꯕꯥꯛꯀꯤ ꯃꯁꯤꯜ ꯑꯣꯏꯕ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯊꯧꯔꯝ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯄꯥꯡꯂꯛꯄꯅꯤꯅ ꯁꯣꯊꯔꯛꯄ ꯃꯌꯥꯝꯁꯦ ꯈꯤꯇꯪ ꯑꯣꯏꯔꯁꯨ ꯃꯇꯦꯡ ꯑꯣꯏꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯂꯥꯏꯕꯨꯡꯁꯤꯡꯗꯒꯤ ꯐꯧ ꯄꯣꯝ ꯑꯅꯤ ꯀꯥꯕꯤꯔꯛꯅꯕ ꯅꯤꯡꯁꯤꯡꯖꯔꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯀꯥꯕꯤꯔꯛꯂꯤꯕꯁꯤꯡꯕꯨ ꯎꯜꯇ꯭ꯔꯥ ꯁꯪꯂꯦꯟ ꯁꯅꯥꯀꯣꯅꯨꯡꯒꯤ ꯃꯥꯏꯀꯩꯗꯒꯤ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯖꯔꯤ